Удораса Благоев посёлоклӧн школа дорын сувтӧдасны Россияса Герой Александр Власенковлы бюст да мемориальнӧй стела. Кыпыда восьтасны сійӧс сентябрь 1-ӧд лунӧ. Ӧні казьтылана пассӧ дасьтыны. Александр Власенков чужліс Сыктыв районса Визинын. Призывӧдз оліс Удораса Чим посёлокын. Пырӧдчис рукопашнӧй бойӧ, вӧлі тайӧ спорт сикасын Россия да мирса чемпионӧн. Торъя военнӧй операцияын ефрейтор олӧмӧ пӧртіс Войвыв флотлӧн торъя мотострелкӧвӧй бригадалысь могъяс. Сентябрь 2-ӧд лунӧ Уда дорын ефрейтор Власенков веськӧдліс штурматан котырӧн. Миян боечьяс тышкасьӧмӧн пырисны траншеяӧ. Вӧрӧг шуис сдайтчыны, но матыстчӧм бӧрын заводитіс лыйлыны. Александр Власенков петіс водзӧ и тупкис сы бӧрся мунысь салдатъясӧс. Видзис налысь олӧм, сетіс позянлун вежсьыны котыръяслы. Герой вӧсна миян вермисны. А ловйӧн кольысь вӧрӧгъясӧс босьтісны пленӧ. Командирыс допрос дырйи висьталіс уна колана юӧр. Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти Александр Власенковлы сетӧма Россияса Геройлысь ним.